Berai keno di prasonong ni etinang boro thangsobai no lukuro busia wana jak bubagara kubangma di prasa kasia boro di prasa ngusi bengai tong di prasarong obmantai mantai bufro phainai intaluketor bufro phainai gera tibare omahai sungmung khiye nong di prasa thamja himya ke bahaya manai nong si thamja kre nong si bunya engo aptike buni kawai bengai tong kai bahaya nin thamja ni mari bahaya phangnai sungo পঞ্চায়েতে dong ni gera tibare sungmung asaijak phiaba পঞ্চায়েত এডিসি ভিলেজ পঞ্চায়েত dok joto tibrasar amchaini office rok joto nung dokhor khaya kai dokhol tongya ke nir bisingo tongya kai bahai ni phan nung buino phunongnai nir phan tongkachi nung buino sannai nir phanji gre nung joto buino siri tingke পঞ্চায়েত buino joto buino ri tingkai bahai kai nung ni mathai sannai nung mangni makthame sannai joto phan tongoi no sanani nago sidi o tibrasarok sidi o amchani lukurok masa muso neta thuraijak norok wansukti baksa saitongo bubagara rang sakha rang teranggai inland no thangoi tonglaikha omahai rok sajak kebaya nini tibrasarok kebaya nini o tibrasa nini o thuino nini kusti dagi bongsono buini bosong borto saya bele nini bosong bormo sakana bele abono wan sugene di norok sabut khaya kai siring ke no habi tongli buini kokbai sanani obahai belai kutuk belai wansukdi wansukma kuruyo kokta sari berai no lama korok phai tongo haste wono habu bagara phai tongo intaluke tolbo norok titaro nokana phai tongo haste ni tibrasarong athinang bokoni muktui kulaimani abono khosana bagoi joya kare naitung jatini khorang bai kurungna hingke whatsapp number bai kurungmano norok skim tarabo